People Production. Vlog on the go, mi a vlog on the go. I have some information for you to know. Blessed love and greetings in the name of the Most High Selassie I, Creator Jah, Creator of all human, of all animals and creatures. Yes, my viewers and subscribers, my kings and queen, I hope all is well, all my lion and my lioness. I hope this video finds you all in the best of health. See, yes, yuh know we always a seh health over wealth. Now, yuh done from the message forward, we have to deliver it to you all, and right now it's a conscious message, and you need to hear it. See? Yeah, so after the break, mek unu hear what the messenger seh. To Lion Foot TV at the right place, so don't go nowhere. Mi a put out a statement. Man a crime agent, mi ready fi fight crime, mi nah have no patience. When mi seh fight crime, mi nah talk action lyrically inna mi song, mi a put out a statement. Cold-blooded murderer, fi no reason yuh a go round and a tek people life. Yes, welcome back, my people. Crime Agent. Please go and check it out, stream it, download it, or link me up. You know what I mean? If you would like a copy of the song called The Message, and Jamaica needs that message right now. You know what I mean? Too much bloodshed, too much people are dead. But hear what the messenger seh. Good morning, good morning, good morning, Jamaica. Good morning, Jamaica. Good morning, Jamaica. Jamaica. Jamaica, mi a call pon Jamaica. Mi a call pon Jamaican people right now. Jamaica, Jamaica. I'm asking you, please finish with the violence and the crime and the war, man. Oh, God Almighty. Every news when mi touch Jamaica is war, violence. Nothing good nah come out of Jamaica no more. Eh? So a wah a gwaan inna earth yah? Unu tell mi now. How many people a go suffer and dead before unu realize? Jamaica, unu see unu a kill off unuself. The likkle one dem weh left from Jamaica and come a foreign a try fi come back home fi come mek things better. But when dem hear dem deh crime deh a gwaan, who waan come home? Who waan come home? Who? Who waan come home to Jamaica when dem hear dem deh crime deh a gwaan? This is the messenger. A send out a positive message and a call pon mi Jamaican people dem. Cause a deh mi come from. Yuh understand? A deh mi born. And a deh mi born and grow. A deh mi come from. A deh mi deh. Yuh understand mi a seh to yuh? Mi a talk to unu, Jamaica, please. Please, mi a ask unu. Put God inna unu heart. Put the Creator inna unu heart. Unu walk with him every day and night. Please, mi a beg unu, please, Jamaican people. Oh, God Almighty, come from heaven and walk inna Jamaica and mek dem know seh yuh is real. Eh? When wi a go realize, when wi a go realize seh the Almighty Creator real? Is when? Is when wi deh behind the bar. Marcus Garvey said it, yuh know, black man will never know himself until him deh behind the bar. Him never know himself. Mi know myself before mi go behind the bar. Mi know myself. Because a one thing, once yuh hear Marcus Garvey seh that word deh, him a try fi show black people, seh, "Look here, know yourself before yuh go behind the bar." Yuh understand mi? A seh, a parable man speak. And wi nah listen. But hear weh mi a seh to yuh. Jamaican people, mi a call pon unu. Wi love Jamaica so much. People love Jamaica. Yuh understand? Clean up the country, Prime Minister, please. Mi a beg yuh, Mister Prime Minister, please clean up the country. Too much police a dead, too much people a dead. Unu clean up the country. Eh? Get rid of all of the corrupt people dem inna high places. And put some positive people inna high places and people will alright. It have to start from, listen to mi, yuh have to dig up the root, yuh know. Yuh understand? Yuh have to dig up the root. Okay? So please, mi a ask unu, Jamaican people, unu rise above hatred and violence, please. I'm asking unu, I'm begging unu, please, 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 please. Okay? Do mi a beg unu, man. Unu love unu one another. Unu do good to one another, man. Unu share weh unu have. Unu nuh haffi thief and rob and kill. If unu hungry, unu go next door, go beg likkle something fi eat, man. Yuh know what I mean? God will put dem inna dem heart. God will put the love inna dem heart fi give unu something fi eat. Unu nuh haffi thief it. Yuh know what I mean? Mek wi bring back Jamaica like how it was back in the days, man. Mi a beg yuh, please, please, mi a beg yuh, please. Okay, Jamaica. Love Jamaica. Look pon the item. Eh? Look pon the Jamaican item. Look pon the Jamaican item. A bare love and God wi a talk bout tonight, but wi nah practice it. Wi only a preach it, but wi not practicing it. Yuh understand mi a seh to yuh? Come on, man. Jah the Almighty Creator, man. Come on, man. Look how Jamaica bless, man. Look how Jamaica bless. The fastest man come from Jamaica. Big up Bolt. Big up Usain Bolt. Eh? The fastest man come from Jamaica. Eh? Eh? Bwoy, mi a tell yuh, Jamaican man dem a let mi down too, man. Di man dem just a kill off di woman dem down deh because di woman dem nuh want dem. Listen to mi, young man. Once a woman seh him don't want yuh no more, go look a next one. That's why God create whole heap a woman in many places. Unu stop kill off unu self and kill off di woman dem. Okay? Please, mi a ask unu. If unu know unu cyaan manage relationship, unu leave it alone. 'Cause relationship is a thing coming like di ship pon di water, yuh know. Sometime it rough and sometime it smooth. Sometime it rough and sometime it smooth. Unu uplift unu self and stop kill off di woman dem and di pickney dem. Alright? And mi a go pray fi Jamaica. Our Heavenly Father, who art in Zion, bless our land. Bless our land with our love and unity for our Jamaican brothers and sisters. Guide and protect my mother, my brother and my sister dem. Unu big up unu self every time. This is the messenger. Talking live, coming from my heart. God bless Jamaica. Please, mi a beg yuh, touch dem down deh, Lord. Almighty Creator, remove all a di demons dem from deh. And mek bare angel from heaven flow in Jamaica. Bye for now. May God bless unu, Jamaica. Prime Minister, please, mi a beg yuh, clean up di place, clean up di place. Please, mi a beg yuh. All right, thank you very much, sir. I know you will do it. I know you will do it. I have faith in you. I have faith in you, Mr. Prime Minister. You are my Prime Minister. You know what I mean? You are my Prime Minister. Jamaica mi come from. Jamaica mi deh. Big up yuhself every time. Big up yuhself, Mr. Prime Minister. Big up yuhself. One love, one love, one love, one heart. Nice one. Bye for now. This is a messenger coming from my heart with a talk live. Living Colour, Rastafari live and rule. Wah yuh a do over yah so? Hmm? Wah yuh a do over yah so? Listen mi, if yuh nah go like and share and subscribe and click di bell, just move over yah so. Yuh too over impulsive. Real Rascal seh dat.